Qırım tek manzaralı tabiatınen degil de, sırlı yerlerinen güzeldir. Onıñ dağlı töpelerinde körünmez qale, ibadethaneler ve yerleşmelerniñ viraneleri saqlanğan. Bazıları belli turistik obyektler oldı, bazıları ise çette yerleşken. Böyle közge körünmegen, amma diqqatqa lâyıq olğan qobalı şeerlerinden birisi Bakla. Aynı o, Miras programmasınıñ nevbetteki qaramanı. Gizli dağlar ve ormanlar arasında yerleşken bu acayip qoba şeeri aqqında az kim bile, amma onıñ viraneleri bir qaç asır aqqında hatıranı saqlamaqta. Yol köstergiçlerinde bu sırlı yer Bakla kibi qayd etile. Qadimiy şeerçik özüniñ acayip adınen meraqlandıra. Ya ne içün bu güzel manzaralı yerde yerleşken şeerçikke Bakla degenler? Meraqlı, amma baqla mında ösmey ve şu ösümlikni bu yerlerde iç bir zaman asramağanlar. Belkim de, qobanıñ oyuqları baqlağa oşağanları içün böyle ad berilmesine sebep olğandır. Daa bir versiya boyunca, şeerçikniñ adı qırımtatar baqlaq ve rus baklaşka, yani suv içün yolğa alınğan bir savuttan kele. Aqiqaten, qayalarda çoq oyulğan bir suv savutları rastkele. Amma, kerçekten, şu savutlar suv içün degil de, boğday içün ayırılğan. Bugün de bugün baqla baqımsız mimarlıq abidesidir, amma öz vaqıtları bu yerde bam-başqa ömür qaynağan. Ya nasıl o olğan? История Баклы, она достаточно интересна, э, потому что это самый северный из так называемых пещерных городов. Да? То есть это тот же памятник, который входит в одну группу с Мангупом, с Чфуткале, э, с Тепе-Керменом, э, с Каламитой, с Сюрейнской крепостью. Да? Но кто не знает, это пещерные города, это памятники горного юго-западного Крыма, они разные, их крепости, города, монастыри, сельские поселения, но их объединяет одна особенность – наличие на этих памятниках вырубленных в скале э, помещениях или искусственных пещер. Вот это объединяет их пещерные города. Так вот, Бакла – это э, крепость. Да, это крепость, укрепленное поселение. Собственно, его история, история этого поселения начинается, скорее всего, в начале V века нашей эры. Причем изначально это было небольшое сельское поселение. В конце VI века ситуация меняется. Как раз в это время, во второй половине VI века, Византия включает горный юго-западный Крым э, в свою, ну, скажем так, орбиту своего влияния, причем полностью и хорошо. Уже во второй половине VI века, ближе к концу, начинают здесь строиться крепости. Такая укрепленная судьба этого поселения начинается где-то ближе к концу VI века, и дальше оно существует практически до конца XIII века. Otlarnen örtülgen iri taş parçaları, qale divarlar ve kulelerniñ qalımtıları. Olar öz vaqıtları şeerni qorçalağan dep sayılmaqta. Qaleniñ içinde ise balaban olmağan bir qaç soqaqlı yerleşme bar edi. Alimler şartlı olaraq andaki odalar kompleksini bir qaç qatlı evler dep adlandırğanlar. Baqla böyle tögerek taşlı çuqurlar ile sepilgen, olarnıñ sayısı 200-ge yaqın yete. Amma o vaqıtları adamlar böyle taşlı çuqurlarnı nasıl yapqanı zemaneviy alimler içün bu künge qadar aqiqiy sırdır. Mesele şunda ki, bu balaban taşlı çuqurlarda ya da pifoslarda boğday saqlağanlar. Olarnıñ içine bir tonnağa yaqın boğday sığğan eken. Bu episini köz ögüne alıp, böyle hulâsa çıqarmaq mümkün, Baqlada öz vaqıtları pek çoq ötmek saqlanğan. Bundan ğayrı, bu yerde mağazlar da sıq rastkele. Adamlar içine merdivenden tüşkenler. Şeerniñ özü eki qatta qurulğan. Birincisi, şeerni qorçalamaq içün hızmet eterek, mudafaa inşaatlarından ibaret olğan. Ekincisinde mesken haneleri yerleşken. Это укрепленное поселение, которое было рассчитано на, на то, чтобы там могли укрыться ну, гарнизон местный, жители окрестных селений. И в первую очередь оно было рассчитано на, ну, скажем так, атаки кочевников, внезапные атаки кочевников, но не на длительную осаду. Да, потому что э, э, длительную осаду оно, конечно, выдержать не могло. Традиционно считается, что вот в центре цитадели находился дом правителя, такое восьмикамерное сооружение. Ну, это, ну и в округе, конечно, Баклы э, находится ряд могильников, начиная э, с 6 века, ну и более позднего времени. Bu yerde tunnel de bar edi. O qaleniñ sıñırlarından çıqmaq içün yedek çıqış yeri kibi hızmet etken. 1299 senesi yarımada Altın Ordunıñ parçası oldı. Baqla şeer olaraq özüniñ yaşayışını toqtattı ve boşadı. On dörtünci asırda şeerde başqa kimse yaşamay, amma etrafında yañı yerleşmeler peyda ola, anda qırımtatarlar yaşap başlay. Эта территория, которая впоследствии была включена в Крымское ханство, это несомненно. Да? Несомненно, что Бакла – это вот, знаете, вот э, та территория в юго-западном Крыму, которая вот была первым э, проникновением э, жителей Золотой Орды вот в горы. Да? Ну, известно, что золотоордынцы, они изначально жители степей, но постепенный процесс оседания приводил к тому, что люди начинали оседать, меняли свой образ жизни и переселялись в горы. Да, не случайно, ну, хорошо известно, что первая столица Крымского ханства – это, ну, Кыркор, Чуфут-Кале, да, все-таки это первая столица Крымского ханства, а Бакла, ну, и, э, там э, достаточно э, близко. То есть это территория, можно сказать так, что это территория, где происходило формирование центра Крымского ханства. Бакла – это достояние Крыма, да, это достояние России, в конце концов, это э, досто мировое достояние. Потому что таких памятников не так много. Ну, в Крыму там буквально вот, ну, я имею в виду вот из пещерных городов, да, их всего там э, до, до десятка. Да, и э, любой памятник, он важный, любой памятник, он э, уникален. Er bir qobalı şeer özüniñ özgünliginen tanıla. Misal olaraq, Töpekermen, ayvan asravcılar, Kaçikalyon, bağcılar, Baqla ise boğday saqlağan yerlerinen bellidir. Bu da Qırım tarihınıñ çeşitligi ve zenginliginiñ daa bir timsalidir.